Ona liči. Tihi se žubor budi, teče, spokojna u senci pruženih grana, umivenih rosom, suzama jutra okapane. Razgovor tihi čujem, u duši se nemir stišava. Ona prolazi, a nepokretna, obalom sputana, lomi svoju snagu od izvora, sakuplja i gubi. Liči nekome ko živi, oslonac postaje. Kome? Ostaje u trajanju svoja istina. Izgovori poput klade valjaju se ka ušću, lepe uz sebe odbačene. Ona putuje uporna, nedodirljiva i neosvojiva. Branka Zenk.